Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse kulikonse kumene muli. Lero lolemba pa 18 August mchaka cha 2025 pano pa Tiyankhule na Ambuye. Mawu athu oyamba alero tiwatenga kuchokera m'buku la Oweruza mutu wathu kuyambira ndime ya 11 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Catechist Thomas Nkhoma kuchokera ku Our Lady of Mount Carmel, Kapiri Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga woyera ukuchokera mu uthenga woyera monga adalembera Mateyo mutu wa 19 kuyambira ndime ya 16 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala, a Congregation of the Holy Spirit, CSSP, kuchokera ku Springs in the Desert Spiritan Spiritual Center, Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Oweruza. Pa nthawiyo Aisraeli adayamba kuchita zinthu zoyipira chauta, nkumatumikira Baala. Iwo adasiya chauta, mulungu wa makolo awo, amene adawatulutsa m'dziko la Igupto. Adatsata milungu ina ya anthu owazungulira, ndipo ankayipembedza. Pakutero adakwitsa chauta. Iwo adasiya chauta nayamba kutumikira Baala ndi Astaroti. Choncho chauta adapsera mtima Aisraeliwo, ndipo adawapereka m'manja mwa anthu ofunkha amene adasakaza zinthu zawo. Ndipo adalola kuti adani awo owazungulira awagonjetse, kotero kuti sanathenso kulimbana nawo adaniwo. Ankati akapita kukamenya nkhondo, chauta ankalimbana nawo iwowo, monga momwe iye adanenera molumbira kuti adzaterodi. Choncho Aisraeliwo adali pa mavuto oopsa. Tsono chauta adawutsa atsogoleri amene adawapulumutsa Aisraeli kwa anthu osakaza aja amene ankawonongera zinthu zawo. Komabe iwo sadamvere atsogoleri awowo, pakuti ankapembedza milungu ina namayigwadira. Makolo awo ankamvera malamulo a chauta, koma m'bado watsopanowu udaleka mwamsanga kutsata njira imeneyo. Nthawi zonse chauta akawutsira mtsogoleri, chauta ankakhala naye, ndipo mtsogoleriyo ankawapulumutsa Aisraeli kwa adani awo, nthawi zonse mtsogoleriyo ali moyo. Zoonadi, chauta ankamvera chisoni anthuwo, iwowo akamamdandaulira chifukwa cha amene ankazunzira ndi kuwasautsa. Koma nthawi zonse mtsogoleri akafa, anthuwo ankayambanso kuchita zoyipa, nkusanduka oyipa kopambana makolo awo, namatsata milungu ina, kumayitumikira ndi kumayigwadira. Sankaleka kuchita zimene adazolowera, ndiponso sankaleka kukhala wowuma mtima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu wa 19 kuyambira ndime ya 16 mpaka 22. Pa nthawi yomweyo munthu wina wachinyamata adaza kwa Yesu namufunsa kuti, aphunzitsi, kodi ndizichita chabwino chanji kuti ndikalandire moyo wosatha? Yesu adamuyankha kuti, bwanji ukundifunsa za chimene chili chabwino? Wabwino ndi mmodzi yekha. Ngati ufuna kukalowa ku moyo, uzimvera malamulo. Iye adati, malamulo ake oti? Yesu adayankha kuti, usaphe, usachite chigololo, usabe, usachite umboni wonama, lemekeza atate ako ndi amayi ako, ndiponso konda nzako monga momwe umazikondera iwe wemwe. Munthu uja adati,
malamulo onsewa ndakhala ndikuwatsata, nanga chandisalira nchiyani? Yesu adamuwuza kuti, ngati ufuna kukhala wabwino kotheratu, pita kagulitse zonse zimene uli nazo, ndalama zake ukapase anthu osauka, ndipo chuma uzachipeza kumwamba. Kenaka ubwere uzidzanditsata. Koma pamene munthu uja adamva mawu amenewa, adangochokapo ali wovutika mu mtima, chifukwa anali wolemera kwambiri. Uthenga wa Ambuye. Aphunzitsi, kodi ndizichita chabwino chanji kuti ndikalandire moyo wosatha? Limeneli ndi funso limene tikulimva, limene tikulipeza mu uthenga wathu woyera wa lero, funso limene wachinyamata wina anawafunsa Ambuye Yesu. Ndi funso lopatsa chidwi kwambiri, chifukwa likundipatsa chithunzithunzi chonena kuti wachinyamata ameneyi amadziwa zoti moyo wapansi pano imakwana nthawi umatha. Choncho amadzifunsa kuti akhala ngati kuzikonzekeresa za kumene moyo wapansi pano ukatha anthu amalowera. Sindikudziwa kuti inuyo amene mukutsatira programu iyi pano munayamba mutazifunsapo kuti kodi zimene ndimachitazi lero nditakhala kuti ndamwalira ndikhoza kupeza moyo wosatha? Munayamba mutazifunsapo tsiku lina lake mutakhala nokha kuti khalidwe limene ndikuchita pano, moyo wanga mmene ndikuyendesera pano, nditakhala kuti ndamwalira ndikhoza kukhala ndi moyo wosatha? Ndikhoza kukafika ku paradizo? Ndikudziwa kuti ambiri mwa ife funso limene sitinazifunsepo ndikale lonse, mwinanso tikuzizimuka kuti likupezeka m'Baibulo, chifukwa ambiri mwa ife zimene timaganiza kwambiri kapena zimene zimakhala mokhazikika m'maganizo mwathu ndi moyo wapansi pano, ndi m'bado umene mwina timayiwala zoti izakwana nthawi tizachokapo. Zaka 100 zapitazo inu ndine unalibeko, zaka 100 zimene zikubwera kusogoloku inu ndinenso sitizakhalako. Olo zija tikunena masiku ano ku Malawi za Vision 2063, zimene zija tikachoka pano chaka chino 2025 kuzafika 2063 pasala zaka 38. Ndiye muphatikize zimene muli nazo. Ngati muli ndi zaka 60 kapena muli ndi zaka 50, muphatikize ndi 38, muone kuti ngati mufikeko muzakhala muli ndi zaka zingati. Ngati mufikeko muzakhala muli ndi mphamvu. Choncho mwina kwa achichepere amene ali ndi zaka kaya ndi ma 14, ma 10, ma 20, amenewo azakhala kuti ndithu moyo wawo mwina ukufika pachimake. Koma chimene ndikufuna kukamba nchonena kuti moyo wathu wapaziko lino lapansi izakwana nthawi uzatha. Ndi chifukwa chake tisamakhale busy nthawi zambiri kutanganidwa kumangoganiza zapansi pano. Ambiri mwa ife ndanena kuti ndife m'bado uno okonda kuthamanga-thamanga, m'bado okonda kugwiragwira, m'bado osafuna kukhala pansi. Aliyense akufuna kuti ayesese zake ziziyenda, aliyense akufunisisa ndithu kuti moyo wake tiyerekeze kumbali ya zachuma zizioneka kuti zikuyenda bwino. Ndikamakamba zimenezi, chimene chimathamangira kubwera mmutu mwanga nthawi zambiri ndi nyimbo iji ya Skefa Chimoto ija amati kankha palipena amanena kuti munthu ndophunzira bwino, kuntchito kwake ndi abwana, amalima komanso amapanga business, chifukwa amadziwa kuti kufa ndi kugona madigiri sangasiyire ana, kuti akuthamanga-thamanga kuyesesa kuti moyo wake wachuma uzikhala ukuyenda bwino nthawi zonse. Kutero sikulakwisa ayi kuti ukhale ndi chuma paziko lino lapansi, sikuti ndikulakwisa chifukwa choti ukakhala ndi chuma chimapereka mtendere, chimapereka ufulu, chimapereka chimwemwe, chimakupasanso ulemu. Paja timanena kuti osauka salemekezedwa. Koma munati muone kuti chuma chimene timatanganidwa nacho kwambiricho ndi chuma chimene imakwana nthawi timatha kuchisiya. Pali nyimbo ija timayimba tikapita kumaliro amanena kuti tizatani nazo zonse zapansi pano. Kodi tizazitenga nthawi tili kumwalira? Tizasiya izo tili kufa osatengapo kanthu kena koma kansalu kokha. Choncho kuchokera ku funso limene wachinyamata anawafunsa Ambuye Yesu kuti ndizitani kuti ndikapeze moyo wosatha, tikuyenera kuphunzira kuti tiziganizanso ifeyo anthu alero, tiziganizanso kuti moyo wathu wapansi pano izakwana nthawi uzatha. Ndipo moyo wathu ukatha, mizimu yathu imapita kumwamba, ndipo mmene tikukhalira pano, mmene tikuyendesera moyo wathu pano ndi zimene zizapangise kuti
Mulungu aone kuti ndife oyenera kuti tilandire moyo wosatha kapena ayi. Kuchokera ku uthenga woyera wa lero, Ambuye Yesu akutionesa kuti munthuyu anali munthu amene amakonda kwambiri chuma chake osati Mulungu. Ambuye Yesu akuonesa, zikuoneka kuti mmene zinthu zakhalira, munthuyu amakonda kwambiri chuma osati Mulungu. Ndeti kawerenga uthenga wa Mateyu mutu wa 22 kuyambira ndime ya 34 mpaka 40, paja Ambuye Yesu anafunsidwa kuti kodi lamulo lalikulu ndi liti? Ndi Ambuye Yesu anayankha kuti lamulo lalikulu uzikonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi maganizo ako onse, ndi mphamvu zako zonse, ndi china chilichonse chako. Ndipo lotsatira lake uzikonda anzako mmene umazikondera iwe mwini. Akanakhala kuti wachinyamatayu amakonda Mulungu, kapena akanakhala kuti wachinyamatayu amakonda anthu ena mmene iye amazikondera, sizikanamuvuta kwenikweni kuti akagulise zinthu zake ndi kumasatira Ambuye Yesu. Koma chifukwa wapita mokhumudwa, chifukwa atamuwuza zoti kagulise zinthu zako bwera uzinditsata, wakhumudwa, wakwiya, wanyanyala, zikuonesa kuti iyeyo Mulungu wake chinali chuma chake. Tilipo ambiri amene milungu yathu ndi zimene tili nazo. Zinthu zimene titamwalira lero sitingazitenge. Ndikunena kuti kukhala nazo zinthuzo sikolakwika ayi, ndi kwabwino. Koma kuti maganizo athu, nzeru zathu, chidwi chathu chonse chikamangokhazikika kwambiri pa zinthu zimene tili nazo, tikhonza kusemphana ndi chipulumutso. Ambuye Yesu akutiphunzitsanso, uthenga wa lero utiphunzitsanso kuti tikuyenera kuphunzira kumazipanga detach ku zinthu za pa dziko lino lapansi. Osati munthu kudwala chifukwa chokuti zinthu zako za pa dziko lino lapansi zikuoneka kuti zasokonekera. Osati udwale chifukwa chokuti mwana wagwesera foni yako m'madzi. Osati ukomoke chifukwa chokuti wamva zoti laptop yako yagwa pansi yasweka. Tikuyenera kuphunzira kumazipanga detach ku zinthu za pansi pano. Zinthu za pa dziko lapansi tizigwirise ntchito chifukwa Mulungu atipasa. Koma tisazigwirisise chifukwa zikhoza kutipangisa kuti tisemphane ndi chipulumutso. Ambuye akhale nanu.